Pwedeng kita koksong sengkini Painai 2024 sini di Pramothani Lok Sabha candidate sabo ungnai seng jotoni khokragono ruai ke khanalai tonglayo jesini Rajkumari Pragya Devi Debramano sini East Lok Sabha candidate ngana hanai ruai salai tonglayo dekaksa West Tripura hongke Purbo Mukhyamantri Biplab Kumar Dev basanai khnai tamoke जों oro jotoni khugono khanai tei salayo Tripura Motha tai BJP Alliance wngkha hanai oro kaisa koksungtai mung tongo sini Rajkumari Pragya Debrama bo BJP ni Chinno simbol nawida basano tai Tripura Motha ni simbol nawida bud basano aji hingke norok bahno comment khlai sari je Pragya Devi bo tamono simbol teinai Lok Sabha bud basano tai sini Tripura Motha ni simbol nawida basano na BJP ni simbol nawida basano jotoni khugono salai tonglai khe tamoke Pragya Devi no is Lok Sabha ni candidate wngwi basanani hinai omo wngkha kok borok kothomani je ruai buni khugo khanamani media rogo khanamani kokno teinai tini nongni thani bo tubujaka tai noro comment khlai sadi Rajkumari Pragya Devi candidate hingke belaino hamnai tai sini Tripura sarokni bagui bo Delhi thangui kaham no kok sai manai asok sauni jottono no hambai।